wabarakatuh. Kembali kita hunting sama bis channel kita. Pagi ini kita berada di tanjakan Sabeng, jalan masuk ke arah Gunung Kidul. Ini tanjakannya lumayan tinggi. Ini gerbang masuk Gunung Kidul dari arah Klaten dan juga sekitarnya. Wah, kebetulan banget langsung ada bis-bisnya. Wow, berapa unit ini? Dari kejauhan 1, 2, 3 unit. Wah, belakangnya masih ada 3 unit. Sini keren ini. Bintang Laut Holiday. Oke, yang dua pelan-pelan. Sudah, kita lanjutkan opening sambil kita nyepil bis yang naik ini. Saya ulangi, kita di tanjakan Sabeng ya, Minggu hari ini. Terus kita sepilkan lah bis-bis yang lewat pada pagi hari ini. Dan kemana-mana tetap di channel kita. Tinggalkan komen, like, dan subscribe-nya ya untuk lali. Yuk, ganting Blue Star. Poleng. Ilahi. Wah, ini agak macet ini. Hai, kayak ngepol. Ini kanan, wah, di belakangnya mengantri, wis. Megalodon. Masih ada lagi Abisar. Ada lagi kah? Karena ada beberapa unit. Wah, ada Gusti Trans juga, Gusti Trans. Ada Artus Trans. Wah.
bis yang selalu gacor. Kembali satu unit bus Nagita Transport kali ini. Vermilon, satu unit bis big bus lagi Nagita Transport. Oke, Vermilon Nagita Trans. Rombongan Nagita Transport. Wah, ketutupan helm. Nah, itu dia. Nagita Transport. Rombongan berapa bis ini? Ada yang ngeblong juga. Oh, dan depannya ada Mata Trans. Wah, ada Aditama. Ada Alesa. Oper di tengah. Masih ya. Wah, bobal. Oke, ada Escobar Style. Wah, bobal. Beberapa unit. Ayu Agoro. Cuma
ada tikus. Mas Harto setia boleh sepertinya. Benar, setia boleh ya. Aman-aman, betul tampak dari kejauhan. Bizar. Beberapa unit bis di paling depannya ada Citra Dewi. Ini yang SN Torista, sorry. Citra Dewi. Citra Dewi. Masih satu unit di belakangnya, medium Asia sama. Oke, kali ini ada Blue Star yang naik, di belakangnya beberapa unit mengikuti. Kawan, di belakangnya ini ada apa ini? Logo Damen diblongi. Oh, Citra Dewi mau ngeblong ini. Blongi kak. Hai. Aman. Blong Citra Dewi. Dan ini ada Sabila yang gantung kesalahan dulu, menurunkan gigi. Tidak nyanda rupanya. Medium bis. Sekarang Mateo. Menanjak tanpa kendala. Satu unit big bus merangkak naik.
Asia Jaya Trans tadi sempat oper di pas tikungan. Salib nah. Carlina Trans. Oke. Carlina Trans dan Arumsari balapan naik. Oke, ini ada Arista Onion medium. Medium bis Arista Onion. Kukimin. Belakangnya ada satu lagi juga medium juga, tapi di belakangnya ada banyak bis, big bus. Nissan Trans. Ada satu lagi nih